tšau. Mõtlesin pole ammu nagu oleme juba Katiga omavahel võõraks jäänud, mõtlesime, et tutvume jälle. Nägime telekas ühte mingisugust saadet ja seal näitasid, et siuksed mängud nagu Ask. On Ask ja Ask +18. Et siin on nagu küsimused, et mis nagu aitavad inimestel siis aimu saada tegelikust minast väidetavalt. Et ma mõtlesin, et ega siin on mingi hullult palju kaarte, et kõiki me nii läbi ei tee, mis me siis võtame, et 10 ühest pakist ja 10 teisest pakist. No näiteks. Et et asi liiga pikaks ei läheks, sest ei saa ju kuidagi panna seda videot kinni, ma tahaks ikka näha, mis järgmine küsimus on, mida nad vastavad. Et kummast me alustame algul sellest laste pakist või? No alustame, et põnevama osa lõppu. Jah, aga segane, hästi segamine, sest seal vist oli ka, et mingid teemad või need nagu kippusid olema nagu järjest nagu. Nii et Kati, sa võid ju praegu võtta ühe ja siis segada. Et kuidas me võtame siis? No, võta ise ja siis võta paar tükki praegu ja siis küsimusega edasi. Oota, kuidas me teeme, kas mina vastan nüüd? Ja sina küsid minult. Mina küsin sinult ja siis võtad sina küsid minult ja siis mina vastan 5 vastust, sina 5 vastust. Okei. Nimeta 2 inimest, keda sa ei tunne, aga kellest üks tundub sulle väga sümpaatne ja teine ebasümpaatne. Ma ei saa sellest küsimusest aru. Millest sa aru ei saa? Nimeta 2 inimest, keda sa ei tunne. Nii. Aga kellest üks tundub sulle väga sümpaatne ja teine ebasümpaatne. Mingi tuttav, aga keda sa ei tunne või? Ei, kui sa teda ei tunne, siis ta ei saa sul tuttav olla. Lihtsalt 2 inimest. Ma ei saa sellest küsimusest aru. Aga Kati vist sai juba, jah? Millest sa aru ei saa? Ei no vasta jah, eks ma siis saan aru. Kas nad peavad surnud või elus olema? Ja sa mõtled, et siin on siis küsimus, et see on mingi mingisugune tuntud inimene lihtsalt. No ju vist jah. No. Ei, ta ei pea tõeliselt tuntud olema, aga pigem vist jah, huvitav on jälgida, kui on tuntud. Aga issand jumal, nii loll küsimus kohe esimesena. See on Flia reklaami otsa läskile. Ei tulegi niimoodi kohe. Keda ma ei tunne. Võtaks mingi muu küsimus. Tegelikult ma lihtsalt tunnen, ma mõtlen selle peale nii kaua, et seda ei ole nagu... Võtame uue küsimuse. Kui peaksid sööma elu lõpuni ühte toitu, mis see toit oleks? Okei. Elu lõpuni. Fitness küsimus täiesti läheb teemasse nagu. Oota Inald. Ma ei tea, ma arvan, et võib-olla see võiks isegi olla midagi sellist nagu kaerahelbe puder. Sest et ma seda nagu söön nii ka hommik ja ma ei tunne nagu üldse, et mul kuidagi viisi sellest nagu villand saaks. Seda saab nii erinevat moodi teha, saab teha soolast ja magusat ja lisandiga, siis vist ei tohi lisandit panna. Aga jah, ma arvan, et ega kindlasti ma arvan, et kui ma seda kogu aeg sööksid, siis saaks sellest ka kopp ette, aga see on nagu esimene asi võib-olla, mis mulle pähe. Aga kuidas me vastame siis? Sina vastas sellele, sa võtad uue küsimuse ja vasta mina teist küsimust või? Okei. Nii et mina ei pea seda vastama, et mina elu lõpuni sööks. Mis sa sööks? Nii. Kõige mõttetum või imelikum kingitus, mis sulle on kingitud? Loodan, et võtta minu kingitus selle eesle. Mis sa teed? Sokid. Ja ma kinkisin talle jõuludes sokid, sellepärast, et sokid ja pastapliiatsi. Aga see oli jah siuke fun kingitus, et eks neid lapsepõlves ikka oli, vaata, et lapsed pidid kõigile tegema kingitus, vist oli loosivakid asjad, siis ikka oli kas pastakas ja märknik või sokid või? Jah, aga tegelikult oli see nagu eelkingitus, sest õige kingitus pärast. See oli niisama nalja pärast. Nii, palun. Mida käisid viimati kinos vaatamas? Just tulime kinost mingi õudukas, mis minu arust oli täiesti nõrk õudukas. Kinos vaatamas ja kuidas meeldis? Ma juba vist vastasin.
kas oled kunagi poole filmi pealt kinost lahkunud? Käisime vaatamas just nüüd sellist õudusfilmi nagu Astraal 4 vist oli siis. Kas on mingid varasemad osad? Jah, on küll. Et minu arust oli ka nõrk, et mis mulle nagu kohati ei meeldinud, et mulle nagu näitleja töö minu meelest jättis soovida, et ei olnud tegemist minu silmis väga professionaalsete näitlejatega, natuke nagu see Eestis ja suletud uste taga. Ma räägin ka kaasa huvitav. Ma räägin kas küsimuse kohta kaasa. Jah, et ühesõnaga ei nõrk oli. Ja, see oli ikkagi, ma vaatasin mingi zombifilm, et noh, ikka tarjanud, et nüüd päästab, et noh, et algus oli nagu palju tõotav, et nüüd kuskilt mujalt maailmast päästetakse mingisugused surnud inimesed laibad siia maailma välja, kes nad hakkavad seal sööma inimesi nagu zombifilm, aga see oli siuke ketteras nagu minu arust nagu Eesti film nagu nii pikad kaadrid, nii mõõtetud ja lõpuks oli see tegevus oli nii kuidagi nii piiratud ja nii keskne või kuidagi mingi majasisene kõik, et see nagu üldiselt see kuidagi minu jaoks oli ka siuke jama nagu, et. Ja oleks võinud olla parem, aga. Eelviimasena käisime vaatamas. Ma just tahtsin sama öelda. See on tegelikult nii imelik, Katiga mõtleb nii palju võtame samu asju. Ma just mõtlesin selle peale, aga kuule mõtlesin ka. Et käisime vaatamas seda Mehed, et see, mis ei olnud isegi kino või see oli kino. See on tegelikult teater, aga lihtsalt teda etendatakse kinos ja siis kui muidu ütleme teatrisse lähed, siis lava peal on mingid dekoratsioonid, siis seal oli lihtsalt nii-öelda kinoekraani peal oli pilt siis loodusest, sest nad olid nagu matkamas või telkimas pigem. Jah, et see oli jah, suke lahe. Kindlasti soovitame. Mina. Mina just lugesin kino kohta, jah. Nii. Asi, mida vanemad sulle rääkisid või õpetasid, aga mille õigsusest saad sa alles nüüd aru? Jesus Christ, vaata see on suge küsimus, mis vajab nüüd süüvimist ja mõtlemist ja siis see aeg kogu läheb ja see on nagu liiga filosoofiline. Ma pean nüüd mõtlema 30 aastat tagasi hakkama mõtlema nüüd, mis ma 30 aastat tagasi vanemad ütlesid nagu, sul tuleb mingit meelde. See jah vajab nii palju mõtlemist, et ma arvan, et siin kaamera ees on nagu natuke jama seda hakata välja mõtlema. Jah, võtame järgmise küsimuse. See sama küsimus oli ka telekas siis, kui me seda mängu nägime. Nimeta alkohol, mida sa ei ole enam kunagi suuteline jooma ja miks nii? No. Minul oleks sellele kohe niimoodi laksust vastus olema. Sa võid ka vastata. No ma siis vastan see, mis sa mõtle. Minu jaoks on see Jägermeister ja miks nii on see, et kunagi ma käisin ühel peol ja siis ma olin hästi loll ja jõin seal igast asju segamini, mis ei ole kunagi hea mõte ja lihtsalt viimane asi, mis ma jõin, oli siis Jägermeister ja loomulikult ma lihtsalt oksendasin terve otsa ja siis ma lihtsalt nagu tundsin, et see Jägermeister pani lihtsalt selle viimase nagu paugu ja peale seda mul isegi see lõhn nagu on väga vastumeelne. Ja, ma isegi ei tea nagu, et on mingisugused, mis tõesti nagu vatsika maitsega, rõveda maitsega, et ma need elu lõpuni jooks nagu. Noh, ma ei tea need, see sama, mis see televisioonis vastas see Ouso ja need Greta või kus olid rakid, et noh. Ja teil on küll, et pana sulle litaka ära, aga samas on, et nõngi rõveda maitsega, mingi võlu neis on ikkagi nagu. Sest nad hakkavad nii kähku pähe või muidu jood ja mitte midagi ei toimu nagu. Et noh, ma ei oska öelda nagu, et segud või mingid asjad, aga need on ka, see ongi nagu kuratega, ma ei tea, mingisugune, mis ma ei tea, ei ole vist, ma ei tea. Okay. Võtame nüüd küsimuse. Kes on sinu elu kõige rohkem mõjutanud ja kuidas? Need on kuidagi jälle filosoofilised, aga noh. No see on nagu. Mis aja hetkel nagu eks? Jah, ma just tahtsin täpselt sama öelda. Et see nagu nii oleneb, et loomulikult kui ma nagu kuni täiskasvanu eani kõige suuremad mõjutajad on ikka ju sul, noh, ma arvan, et nagu vanemad ja sealt edasi ongi täpselt see, kellega sa parasjagu koos elanud oled või kui sa ei ela parasjagu kellegagi koos, siis sul on võib-olla mingi hästi lähedane inimene antud ajahetkel
sellel tegelikult on minu arust võimatu vastata, et noh, jah, võib-olla okei, kui ma olen mingi 80 ja siis ma nagu mõtlen oma elu peale tagasi, et näed, vot see inimene tegelikult õpetas mulle nii palju ja ma ei tea. jah, et mul on ikka sama, et noh, et kui ma elan oma partneriga, siis ainus, keda ma viitsin kuulata või mingi targutamist või midagi või noh, et siis on ikka partner, kes siis mõjutab aina, aga no muidugi Arnold Schwarzenegger on ju, kelle pilte ja loomingut vaadates hakkasin jah, Marek Kalmusel vist ei oleks kahtluski, kuidas vastata selle küsimusele. Okei, kes nüüd võtab? Räägi ühest oma murest ja palu enda kõrval istuval inimesel rääkida, mida tema sinu asemel teeks. Need on küll liiga filosoofilised, äkki siin selles S18 on parem küsimus. Et võtan uuema, sa ei taha ma murest. Mina olen sulle mure rääkima. Mis mure mul on? Ma ei tea, mul ei ole nagu raha. Jumala 10. Et tahaks ju üle mitu miljardit kohe, mis me tegema peaksin? Lotot. Loto miljard, kuule see on miljard. Ma just täna hommikul saatsin sulle pildi, kus oli, et kalad võidab 2018 aasta lotoga ja ainus tähemärk, kes lotoga võidab, oligi kalad. Teistel ei ole mõtet lotot osta see aasta. Okei, noh näed, kurtse muret, Kati lahendas ära. Nii, mis, siin on siukses fitness küsimusi päris palju või siukseid, noh, mis toidu valmistamine sul kõige paremini välja tuleb, millal sa viimati seda tegid? Kaerahelbepuder, olenemata sellest, et sa mul kogu aeg üle teed. Noh, okei, tegelikult see ei olnud vastus, aga ma ei tea, ma teen nagu kanapraadi. Ma arvan, et see on nii igav, mis ma teen, keelan oma mune, teen oma kaeraputra, söön liha. Kui sööd kogu aeg samu asju, siis sa ei oska neid teha ja kas sul eksimisvõimalus on suht väike, kuigi vahepeal kana on küll natuke liiga nätske jäänud. Mis ma ikka teen, samad toidud ja... Oleks, et vaata siuke tava nagu inimene, kes, mis ma täna õhtul siia teen kartuliputra. Vaadagi retseptiraamat on ees, koogisi või mingisuguse ahjupraad asju. Aga kui cheating teie peale mõelda, ma ei tea, saiavormi ma oskan. Jah, ma tahtsin just öelda, et Kati peab saiavormi teha, et see on päris hea, ma sain üksi ära ja siis laps, me tahtsime ka. Aga noh, see on täpselt sinu kätte mingisugune söök anda, siis on täpselt nagu see kass, et seal videos lihtsalt mingi ekskavaator ja on otsas. Ma küsin siin, kas ta... No, võtame siit veel ühe, või mina võtan. Ei, sina just küsisid ju. Kati võtab. See on tore küsimus. Peaksid minema ülikooli, mida õppima läheksid? Kehakultuur ja... Läheksid või? Ma ei tea, viitsiks elu sees seda õppima minna, seal on nii palju kuradi kehalisi katseid ja asju teha. Ma ei tea, minna see teema mõnes mõttes nii ammendab, ma ei viitsi jässugust asja niivõrd õppida, aga ma ei tea, mida. Et noh, ma ei tea, võib-olla siis... Füüsikat. Ma ei tea, võib-olla siis mingi IT-alas. Tuumafüüsikat. IT-meheks tahab minna. Ei no midagi siukest, kes nagu noh, oskab selle IT-valdkonnas mingisuguse, ma ei tea. Ma mõtlesin, et sa mingi tarujuriks tahaksid minna. Jah, tarujuriks tahaks küll, see on palju naisi. Õige. See on õige. Okei, võtame teise paki. Läksime õlaks kätte. Läksime õlaks kätte. Võtame teise paki. See on siis nüüd S18+. Jah. Õpetus, kuidas mängida. Juba õpetus, et lihtsalt võtta kaarti, loe küsimus ette. Nii. Kas sa tahad tõmmata? Jah. Segame hästi segamini. Nii, olge lahke. See on tore küsimus. Vastassugu peaks hindama sinu välimust 10 palli süsteemis. Mis sa arvad, mitu punkti nad sulle annaksid? Johu. Okei, Kati, mis sina arvaksid? 2-1. Näed,
ma ei tea, siuke Harri keskmine mu arvan mingi 5, 10-5. mis mõttes nagu? ma ei oska öelda, mis see on praegu. nii, aga noh, Kati välimust kõike ma hindan muidugi 10 peale isegi. on nii, no mis ma teha ei saa. ma arvan just vastupidi. jah, sellepärast ma olengi, ma vaatasin, mõtlesin, et peaks mingi naise vaatama, vaatan, issand kui rõve naine. nii kole naine, no täiesti okselaev, ma lähen sebin ta ära. noh, aga vaata ongi ju. nii oligi. jah, selles suhtes uudne kogemus. ja, okei. sina kord. no saite aru, mitu punkti. see on näete siuke niimoodi suvalise. kurat ei saa kätte seda ühte jaoks. küsimusi ei taha tulla millegi pärast. väga hea, küsimus naistele. kui tihti peaks sinu mehele helistama, et see sind häirima hakkaks, on see kunagi probleemiks olnud? ja ei, ma kogu aeg mul ema helistab ja siis Kati kogu aeg, mis sa räägid selle emaga seal jälle? ei ole see probleemiks olnud ja. ei, mina ei tea, mina olen. huvitav, mis see küsimus just naistel oli, ma ei tea sellest loogikast aru. ma ei tea. kas see on nagu inimeste probleemiks, et mingi mehe ema helistab kogu aeg ja siis naiste õudselt häirib see nagu? aga pigem on jah see, et ega sul, pigem on jah vaata see, et nagu naistel on see probleem nagu just meestega, et ämmad on siuksed, aga meestel nagu naistega seda probleemi väga ei ole, et mingi ämm käib ja mingi keedab ja küpsetab kogu aeg kodus, et oi tütrekene, pigem on alati vastupidi. aga ei, minul on väga tore ämm ja ma ei tea, ma ei kujuta ette, miks mind esiteks peaks üldse häirima, kui ta sulle helistab. ja okei, võib-olla kui tõesti sul ema nagu iga päev sulle mingi oma nagu keskealisele või noh. vanale. ei, väga nooruslikule keskealisele pojale iga päev mingisugune 5 korda helistaks. noh, ütleme nii-öelda ilma mingisuguse tegelikult näilise põhjuseta, et noh, pojakene, kuidas teil ikka läheb seal ja noh, siis võib-olla jah hakkad mõtlema, et noh, et okei, et veider, aga ma ei ole kunagi millegi sellisega pidanud kokku puutuma, nii et noh, ma arvan jah siis, et kui ikka mitu korda nagu iga jumala päev kogu aeg helistada. seda probleemi, mu ema palju mulle helistanud on, siis võib-olla selle ajaks, kui ma Katiga tunnen, ma ei tea, 4-5 korda. tundub küll jälle vaja, et lihtsalt nagu. et noh, ma ei tea, mind nagu otseselt ei häiriks, aga võib-olla kui sulle iga päev nagu mingi 5 kõnet temalt tuleks, siis ma lihtsalt hakkaks nagu mõtlema, et huvitav, et kas see nagu probleem on. nii et ema ära hakka mulle helistama 5 korda päevas, muidu Kati. kas oled kunagi istunud autosse, kui tead, et juht on joonud, kui jah, siis millal see juhtus? ma ei teagi niimoodi, ilmselt võis olla, kus kurat. ma ei tea, lapsepõlves tõesti nagu. ja juht on joonud. aga niimoodi ma küll ei tea, et kui ma ise joon, siis tavaliselt ma isegi õlut võtan natukene, siis ma viskan Kati joodi ja. ma ei tea, mul ei tule niimoodi ette nagu. ma tavaliselt sõidan ise autoga nagu. noh, millal see? mina olen küll istunud, kahjuks nüüd on nagu võib-olla häbi jah tunnistada, millal, ma ei tea, viimati võis seda juhtuda äkki mingi. noh, siis kui noor ja loll olid ikka võib-olla mingi 6 aastat tagasi. no see ongi vaata 18-aastastele need küsimused. mitte 18 pluss, 18-aastastele. mina loen. jah. okei. tätoveeriksid randumele oma eksi nime või vabalt valitud Eesti poliitiku nime? see on täiesti lai küsimusega, et kas see siis nagu sunduslik või? jaa, et sa pead valima, kas sa tätoveerid oma eksi nime või mingi suvalise poliitiku nime. no ma arvan nagu seda, et pigem nagu see
nagu see poliitik, sellepärast et see mõjuks võib-olla nagu naljakana, et kui mul nagu mingi Edgar Savisaar on. Ma mõtlen ka nagu, ma mõtlen nagu oma olevase partneri peale. Mingi suvaline, mingi lihtsalt kirjuta mingi Vello, siis nagu see ei ütlegi nagu kellelegi mitte midagi aina või ma ei tea mingi. Ma arvan küll, et kui partnerit arvestades, siis mis sa peaksid mingi etsi nime, poliitiku nime, ma ei tea, kirjuta Savisaar. Mai Raunaste kirjutab näiteks omale Randmele. Arno Schwarzenegger, Arno Schwarzenegger poliitik. Eesti poliitik. Et minu meelest näiteks väga naljakas oleks, kui sul oleks mingi Randme peal oleks mingi Yana Toom. Nii, võta. Nii. See on selles mõttes natuke, ei tegelikult ei ole. Kuidas sa arvad, et sinu vanemad reageeriksid, kui ütleksid neile, et oled homoseksuaal? Noh, arvestades mu isa poliitilisi vaateid. Ma mõtlesin, et su emal oleks jumala savi. Emal oleks siis savi, jah. Aga vaataks isa poliitika, ega siis mul enam, ega isa siis enam poega ei oleks. Mul isa ei oleks. Noh, kurat jah. Eks ma arvan, ta lepiks väga ja ma arvan, et see kui väga raske tükk neelata. Nüüd võtan mina või? Aga sul vanemate vist oleks ükskõik, mul on mulje, et kui sina oled lesbi või? Kindlasti mitte, ma arvan, et noh, tegelikult üleüldiselt ma arvan üldse, et enamikul selle põlvkonna inimestel nagu kui vanad, noh, meie vanemad on tegelikult põhimõtteliselt üheealised. Et siis ma ei usu, et nagu väga palju oleks neid, kes nagu vaataksid sellise pilgu, et noh, jah, mis siis on, et suva. Et pigem võib-olla nagu see asi hakkab alles võib-olla jõudma sinnamaani, et tulevikus kunagi, et aga praegu ei usu jah, et suva oleks. Oled kellegiga koos pornot vaadanud? See on nagu väga igav küsimus, et noh, kes siis ei oleks? Kellegiga koos? Jah. Ma arvan, et sina küll ei ole. Ma ei ole üldse vaadanud porno, mis see porno on? See oli jah igav küsimus. Võtad uue. Nii, kumb on ebameeldivam, kas ropendav naine või suitsetav naine? Ma arvan, et suitsetav naine. Jumal tänatud. Sest ma ropendan, aga ma ei suitseta. Et see oleks väga jama olnud, kui sa oleks tahtnud ropendav naine. Jaa. Aga mul on alati hea vabandus on see, et ropendamine on teaduslikult tõestatud, et see leevendab näiteks valu väga hästi. Et kui näiteks lööd ikka varba ära ja siis ikka täiega ropendad, siis on kergem küll. Ma ei tea mul vähemalt. Nii. Võtame pealmise kaardi. Ma ei suudaks olla mehega naisega suhtes, kui tal on 3 punkti. Saba. Tussu. Kui mul oleks tussu, siis Kati ei tahaks olla muga suhtes. Aga ta ei suitseta. Ei tahaks jah olla. Okay. Kuule, mis see ei olnud ropp sõna, isegi väiksed lapsed ütlevad nii. Oleks ma tahtsin, ma oleks öelnud see tähega sõna. Nii raske on neid kaarti kätte saada. Nii. No seda ei saa sult küsida vist, või ma ei tea, saab ta. No ma ei tea. Noh, võta midagi muud. Nii. Ja kes tahab teada, mis küsimus oli, siis 25 eurot mu pangakontole. Siis saavad teada. Nii. Mõni inimene lihtsalt ei ole oma nime nägu. Lase ülejäänud seltskonnal pakkuda, mis nimi sulle sinu päris nime asemel sobiks.
ehk et mina pean siis pakkuma, et mis. ei, no ma ei tea, ma arvan, et jah, et sulle sobiks rohkem päikesepaiste. ei. no ma ei oska öelda, mina pean pakkuma seda. noh, kui ma pakun, et mis su kati, ma ei tea, ma see katiga nii harjunud juba, et mis ma oskan. no nagu aed. ma ei tea, ma pakuks sulle mingi. Ants. lambi ants. ei. aga mis see küsimus siin, mind hoopis tekkis uus küsimus, et mis see +18. ma just tahtsin sama küsida. jah, et see on väga veider. aga kusjuures ei, mina ei tea, mina olen nagu eluaega arvanud, et mina ei ole üldse oma nime nagu. mis nime seda siis nagu oled? ma ei tea. igastahes mitte. Yana Toom. ei, aga ma olen eluaeg nii arvanud. Salme. jumala Salme nägu. vait. sina. ei, sina oled küll täitsa nagu oma nime nägu, et ma. noh, kui siis võib-olla mingi. võib-olla mingi. Ott. ei, Oti nagu see küll ei ole. see oleks päris naljakas küsimus, Ott oleks. ei tea, mul ei tule praegu ühtegi head nime. minu meelest sa oled küll enda nagu täitsa. okei, järgmine küsimus. seda siis mul oli niimoodi, mul tuli kogemata 2 kaarti. kuigi noh, see küsimus on päris huvitav. küsida seda jah. saaksid olla 1 päevaks keegi siit seltskonnast kelle valiksid ja mida esimesena teeksid? ma arvan, et see on see sama legendaarne küsimus, et kuna mul ei ole kedagi peale sinu valida, siis ma saaksin olla õnneks mees. ja mis ma esimesena teeksin, on see, mis kõik naised teeksid esimesena, siis kui nad mehed oleksid. jah. ja läheks prooviks pissida ja midagi siukest, noh. ja ma tean, et kõik naised niikuinii teeksid seda. nii, aga siin on teine küsimus ka veel. on sind kunagi maha jäetud või oled ise kedagi maha jätnud? nii vanad inimesed kui me oleme, on juhtunud ühte kui teist. jah, ja jah. võtame hea küsimus. ma ei taha seda hakata arutama mingi kaamera ees. näitame, mis siin. ma ei taha isegi sulle näidata seda. nii. kui tahate küsimust teada, siis 25 €. ei, minu käest on 50. nii, on sul kunagi olnud kohutavat ülemust? kui jah, siis kurda. ma ei tea, kas just kohutavat, aga minu arust ülemused on igal pool nagu, et kui miski toimib jumala hästi, siis hakatakse leiutama nagu, et kui miski on korras, siis milleks seda hakata leiutama. siis tuleb siuke nagu, ma ei tea, tartutamine nagu. see on nii mešai-mašena katori rabote, et. jah, et alati muutused ei tee paremaks, vaid alati muutusedki nagu lollimaks nagu või kehvemaks asju ja siis nagu tekitavad trotsi töötajates, et milleks seda nagu, et lihtsalt sellepärast, et sa tunned, et sul ei ole mitte midagi teha, et sa pead ülemuse staatust tõestama, et siis hakkad mingi leiutama, nagu see on jama nagu. jah, minul õnneks mingit kohutavat ülemust ei ole olnud, aga samas meil just vahetus ülemus, nii et ma ei tea, ma loodan, et ei ole minu esimene kogemus. aga jah, õnneks ei ole pidanud kokku puutuma. noh, võtame veel küsimusi või? me teeme mõlemad viimase. jah. ja siis tõmbame otsad kokku, muidu läheb liiga nõlaks. oleksid elu lõpuni karsklane, kui teaksid, et see annab sulle 10 eluaastat juurde? ei.
ega mõelda, et noh, et kui sa oled nagu noh, et muidugi äge oleks elada ja jõle kaua, aga noh, sa 20-aastaseks on, aga siis võiks olla. ei, ma arvan, et see ei oleks äge. ei no, ma laske mul lõpetada, aga siis võiks olla ka nii, et sa nagu jääd sinna keha funktsioonide kõige selle juures mingi 40, 35, 30 aasta juurde pidama. kui sa oled mingi 90 aastast nagu krõnks ja siis sa järgmised 30 aastat elad sa nagu kuradi krõnks, et siis no mis vahet seal on siis. ja no minu arust ka selle asja puhul on nagu 2 pointi. üks point on see, et ma nagu ei tea praegu seda, et kui kaua ma elan, et võib-olla ma nagu praegu elan mingi 100-aastaseks ja siis äkki ma nagu juba mingi 80 pealt hakkan mõtlema, et issand jumal, et miks see surm juba ei tule onju. ja siis sa lihtsalt elad mingi 100-aastaseks ja siis sul lihtsalt niimoodi laksti keegi paneb veel 10 juurde onju. ja siis sa nagu istud ja siis sa oled 110-aastane ja siis sa mõtled kõikide nende sünnipäevade ja pidude ja pulmade ja asjade peale. kus sa oled oma veeklaasiga istunud ja siis lihtsalt mingi nead täiega ennast. miks ma sellise otsuse küll kunagi tegin. et mina arvan, et jah, minu vastus oleks, et ei oleks. jah, ma arvan ka, et tervelt. nii. oled surma mõistetud kellele teed oma viimase kõne? see on tegelikult päris raske küsimus. et ühtepidi hakkad mõtlema jah, et esimene vastus võib-olla, tegelikult sina pead vastama no vastu. et esimene mõte on kohe, no loomulikult mõtled oma mingisuguse elukaaslase peale või noh, siis samas hakkad mõtlema tegelikult mingi emale tahaks helistada või isale tahaks helistada, lapsele tahaks helistada, noh. siis tegelikult nagu kurat ei oskaks, teed selle konverentsi kõnele Skype'iga, noh kõik kutsud vaatama, oled leidlik. ja siis, et keegi ennast nagu puudutab nagu kõrvalejäetud tunnesid, persse, tõmmake see kuradi nöör kaela ja nahku viitsi helistada. või siis teed Facebooki selle live, selle video, selle kõne onju, siis ütleb kõigile head aega. Laivis, tehke laivis see hukka minna. nojah, ma ei tea, tahate, et elu lõbusamaks teineteist seltskonnas tunda või siis ostke äsk. jah, hind ei ole tegelikult üldse krõbe. jah, me käisime otsime sealt. Apollo raamatupoest 12 € on pakk. 11,99, te säästate 1 sendi. jah, et tegelikult on täitsa tore mäng, siuke. kas või niisama õhtul midagi teha ei ole, siis ma ei tea. kuna telekast ei tule mitte midagi. alati tulevad ainult multikad nädalavahetusel, et. jah, okei, oli tore, et vaatasite. kui vaatasite. me nüüd mängime omaette edasi. jah, jätame põnevamad küsimused kaardidele. jah, et jah, oleks oodanud sellest äskist siin nagu paremat nagu, et kui me siin vaatame. no see 18+ oleks võinud tõesti nagu natuke krõbedam olla, et. aga noh, vaata, konservatiive on terve maailm täis, siis ei saa nagu liiga üle ka panna. muidu keegi läheb jälle kuhugi kaebama ja siis on pahandust kui palju. noh, 18+ küsimus, ma leidsin esimese. peaksid edaspidi seksima või jumal selle eest. ainult ühes poosis. millise sa valiksid? aga õnneks meil on mäng läbi. aga õnneks meil on mäng läbi ja. jah. näed, sa oled telekas. ma olen telekas, vaadake, ma olen telekas. kas või niisama õhtul midagi teha ei ole, siis ma ei tea. kuna telekast ei tule mitte midagi. alati tulevad ainult multikad nädalavahetusel, et. näed, sa oled telekas. ma olen telekas, vaadake, ma olen telekas. vaadake, ma olen telekas. no, kuidas on, koperdas või, kusjuures see komistamine, see ma päriselt komistasin ka. noh, see on nagu Elroni reklaam, jah. oled see väike valge koer seal? jah, ma olin see väike valge koer. Toin hard.